tu la ya hi ivet nai le Christian tam ta san chom chi hobung chom chi hobung khana khom jang ta san ki bang lo loi hobung chom ta san ki bang loi khata ki nin hi chun het chi na nei lo wa ta san ki chi lo pathin hing hi ho phot le tia mo loi i win hobung chom chi hi jong le lunggel ki ba ti khata ki nin chalem hi bang khan ni pin tha le tia mo loi ipin tha powa Jesu Christa ita san po le hu hing na ni jing the a hi ti jong ilam kai hovin a hi lovin hi chun lungmong se la Jesu a pin tha na ni ya I du ni a inup no bol a hin khunom ta in chen nom ta a thina than khu nga tam ta ta win a hi chulemi abang kha chu hi chi pastor pa khona hin hi chi kuma chule Huchikuma chun kana pieng tha in itijivin hediken a jong kumli na kanin tong in chowkidal a kumsagi na kanin tong e ti hin isei jivin ahin la chom kha jole jukham ai lo le churup beri khaini ko wa idu iniki the jivin a he ipin tha le hobung sunga mopu na a anakipang hochun hu hing ding in ina ki ngai to jivin a hi jin ina to ho a kon chun chujong le ipasal hovin a hi lo le ai lo lam ta in aina hil jivin ipin tha powa a hi le pathin na ko na gamla ta a ki gamla jong le hu hing ding ka hi iti jivin pathin ta san mai chu so cha na ap theiding a hi tin I hlamon jivin a hi hi chi ho hi he thim thina ding wa tu chung pin thana among ki thei je ti pa hi ka hin sei pading a hi in hi chi tu dol hi bible a ko na hil chi na le mi him khat chu ipin tha le pathin hu hing bible dung chu ya ichi jom jing ke lo le ipin tha naw chu mong ki thei ding a hi ti hil chi na hung ki nei ding a hin ahin hi chi ho hi taw na to lung ki hong pum a jil angai jin a hi chule thu poimo I het ding wa poimo ta hung ki ta lang ding a hin pin tha na chu I pi ham ti ho pin tha chun atup la doi chu I pi ham ti ho ina jil thim te yo ngai tan a hi chi het thim wa hi le Christine ta san dat ta le alampi hethim chu I hi dingo a hi pin tha na mang ki thei ti hi kema mimala po na ta ka hin ni ji a ngai lu na sang ta akini ji a hung ki sei ding a hin ji a chi bon wa I hethim thina ding le pathin thu a phathei idon khom thi chi na ding wa gel kho na za la he chi hung ki bol a he ki pe kema evangelist pathin sol Henry Hogip